even to yourself ukuthi uyazi ukubaleka kwayo iLord's Supper. Lord's Supper is important. So one major feast in the New Testament is the Lord's Supper that believers have to keep at all times. Number two, a feast that is important, the feast of a water baptism in the church. Amen. So abantu bayakhula ebandleni bagcwale one benga baptizwanga emanzini. Xa uthela ngebaptism, uthela ngebaptisms. Kukho baptism with the Holy Spirit. Kubekho i-water baptism. The New Testament, it's one of the major feasts, one of the major sacrament ebalulekile kwi-New Testament that believers must be baptized on water. Emanzini amaninzi. So if as a feast is going to New Testament as igcinwanga kuba khona ingxaki that happens in the church. You know, one of the benefit of the Lord's Supper is this one. The reason not only and yas apha kwenzeka njani konzweni sikesa encounterisha a lot of things, a lot of deaths that are happening in the church. In Lord's Supper, it's one of the powerful sacrament that is given to the church that can even stop death in the church. So, zininzi a benefit that we find with Lord's Supper, with personal life yakho, with family life, and even in the church. Ukuba ayenzeki enkonzweni, there's no need to cry because uyesu wafela wena wafela nefamily yakho. So uma kuphele 2 months ingekho samuthi ukubaleka kwayo, why a Lord's Supper must happen ebomini bomzalwane? Why must happen in the life of the family, in the life of the church? Number one. Purpose number one, your Lord's Supper, it is to look backward. They must look backward. Kukujonga emva, ujonga ntoni emva? One, uYesu wenze ntoni ebomini bam. Okwesibini, uYesu undithathe phi? Okwesithathu, zeziphi i-sacrifices nobuhlungu athe went through ona uYesu. Amen. Ngoba iBhayibhile ithi ngamaxesha onke esubanisenza oku kwenzeleni ukundikhumbula. Ngamanye amazwi, there is a power of remembering. Ngamanye amazwi xa usindisiwe ungakhumbuli, there's gonna be a problem in the journey of salvation ebomini bakho. Ngamanye amazwi xesha onke, you are to remind yourself, I am born again, I am washed by the blood of Jesus. Izono zam zithethelelwe zonke, past, present and future. Andinazono zikum ngoba uYesu wandifela. uYesu xa kufana iBhayibhile ithi wandazi uJohn uthi you are still baby. Some of you, they are still babies because they still remember the sins. Kukho abantu abaxolelweyo izono zabo, but they don't believe. Thixolele izono zabo. Inkululeko iza ngokuthi wenze njani uxolele. Ngamanye amazwi, when you eat the Lord's Supper, it reminds you to look back. To where you are, you need to look back. Mawudla nobusendlini ukhumbule emva. Undenzele ntoni uThixo? Sendilapha ndivelaphi. Umuntu olibala indawo avela kuyo soon uzolahleka. Ngoba into ekugcina uya phambili yindawo osuka kuyo. Mina bendikule ndawo uThixo wamnceda ubomi bami. Lonke iyakukhumbuza ngamaxesha onke esubanisele lendebe. Oku kwenzele ngamanye amazwi laa nto ye-Lord's Supper yokhumbula uYesu ayonto yepasika leya. Into ya everyday.
Yinto echaza ukuthi mna unobangela ndiphila kanje kungoba ndiyakhumbula kwenzeke uABCD ebomini bam. So when you eat it, you remind yourself ukuba ixesha elininzi kuyenzeka singahlangani nayo siyalibala ukuthi sithathwe. The reason sifike endleleni mhlawumbi sidlala kungoba we have forgotten where we were taken. Kangiyiso nesibi Esa enkosini egama lika Jesu ngathola ukukhululwa. Yebo Mthanda wami wangone phakade wangethula umthwalo wangishiya neculo. I'll give you a mystery or a secret to answered prayers. One of the secret for God to answer your prayers is your kumbu. Because once you ukhumbule kwenzeka nenhlizweni yakho kuza i-thanksgiving. Once ukhumbule ke ungabongi. Into yokuqala kubonga. iBhayibheli ithi dumani kuyehova nonke hlabathi. Ithi zaniphambi kwakhe nimemele. Kule ndawo ithi yazini ukuba uYehova nguThixo yena wasenza yena asisithi singabantu bakhe. 2 nezimvu ezaluswa nguye. Kunendawo ke ethi bongani igama lakhe uthi ngenani emasangweni akhe ngokubulela ezintendelezweni zakhe ngokudumisa. Bongani igama lakhe. Ithi ngoba yena ngoba uYehova ulungile. Inceba yakhe ingunaphakade. Ukunyaniseka kwakhe kukuyizizukulwane ngezizukulwane. Ngamanye amazwi, once you begin to remember, once you look back, you begin to have a praise. Uthi ngangiyisono esibi keze enkosini kathi ngegama lika Jesu kathola ukukhululwa. Namhlanje ukhululwa because you remembered back. Benzethela ngelento, a secret to answered prayers is when you remind God what he has done. Uthi uyutata, if there's something God uThixo ngeke akhathale yiyo ngabantu abathi siyabonga. Siyabonga. Enkosi bawo ngokundigcina. Enkosi bawo ngokuphila. Enkosi bawo Father, thank you. You know ngenyimi ibhayindleni ndibulela. Up to a time uThixo ndibonga, the exercise praise to a point that God took me when I was 1 year. When I was 2 years, I said, Lord, thank you. Thank you for keeping me. Thank you for blessing me. Thank you up to this far you have been my God. I'm living without sickness. I'm living without infirmity. I'm living without any difficulty. It's not because I'm clever. It's not because of anything. It's because of your grace and your power. What we lack in the church today the most, we spend a lot of time praying for our needs and spend 5 minutes to thank God. U2 years of Lazarus, iBhayibheli ithi wathi kuphani ilitye, iBhayibheli balisusa ilitye. iBhayibheli wathi uYesu, ithi uYesu wathi bawo ndiyabulela. Can you imagine uLazarus ufile kodwa yena uthi ndiyabulela ngoba wena uhlala univa. Ndiyabulela. Ngamanye amazwi, when you look back and you look at your situation now, you will say, this is nothing compared to what God has done. If you want to go forward with God, look back. If the mountain that is before you is standing before you is too big, leave the mountain and go back. And look at the things that God has done. You will begin to say, iBhayibheli wenza njani uDavid? Wathi uDavid, wathi ngayibulala iphela. Ngayibulala ingonyama. Wathi makebheka uGoliath, wathi nawe uzofa. Into empay courage namandla. It was not because he was powerful. When ejonge emva, wabona uThixo uhambe naye. Wathi xa kebona lo Goliath, wathi nawe uzofa.
When you look back, when you eat the Lord's Supper, you look back. You look back. You look back. Number 2, when you eat supper, you look upward. Jonga phezulu. Xa udla supper, yenye yendlela yokujonga phezulu. You look at Calvary. You look at what God has done. When you look up, you'll begin to be full of thanks. Tipabile wathatha isonka. Wenza njani? Wathi wabulela yonke into. Uthi xa yenze wasiqhekeza, wabanika. So when udla iLord's Supper, uba ngumuntu confident. Ithi iBhayibhile amehlo enu wajongiseni kwimbangi, wajongiseni kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwenu ubani uYesu Kristu. Ngamanye amazwi, when you look down, ithi iBhayibhile uMoses wathi uThixo kuMoses, wathi Moses, take a bronze snake, abantu bajonge kuyo. When they look at the bronze snake, inyoka eziphansi ngeke zibadle. So when you eat the Lord's Supper, you look up. You begin to thank God. You begin to look at Calvary. Ithi iBhayibhile and xa babheka kuye benza njani? Bakhazimuliswa. Ngamanye amazwi, when you look at him, you become glorified. When you look at him, wenza njani? Izinto ojongene nazo uThixo uyakwazi ukukunceda. We glorify Your holy name. Number 3, show that to number 3. When you eat the Lord's Supper, a purpose is to examine yourself. Okay. Is to examine your inward. Ithi iBhayibhile abantu mabangadli ngako ukungaqondi ngoba baninzi abafileyo phakathi kwenu abayimilwele ngoba badle umzimba wenkosi ngokuthini ngokungaqondi okanye ngantoni ngokungawukhathali. Ngamanye amazwi, when you eat the Lord's Supper, you look inward. I was a sinner. All right. Father, forgive me. Father, cleanse me. Father, wash me. Father, purify me by the blood of Jesus Christ. So when you eat, when ibandla lingadli kugcwala izinto ngoba ayisekho into enza abantu bazijonge ngaphakathi. Abantu bazijonge ngaphakathi mabedla isonka ngoba everyone ube bekuthiwa into ya every day, everyone will be ready for the coming of the Lord. Because iyabaqoqa abazalwane, ibenza bajonge ngaphakathi kwabo. Examine your sins. iBhayibhile, I think the book of Psalms chapter 19 and I was among verse 12. Ithi kubani na okwaziyo ukulahleka? Athi Yehova ndihlambulule kwizono endizenze kungaqondi. Akekho umuntu okwazi, wayidla ngotsho lo nto uthatha udidi. Akekho umuntu okwazi ukulahleka. Ngoba namhlanje awunowazi uba wenze ntoni. Ungathi nje ukuzihambela, you have hated many. But uThixo make cleanse every day. Every day. Mawuhlambe namhlanje does not mean tomorrow you don't need to wash again. Okay. No, nobody hlambe apha manzizwe ngo5. Mangafika ndihlambe again. So fika insela ngifumana. After 2 hours, ngiyayifumana insela uthola njalo. Insela isolokisa isoloko ikho. Ngamanye amazwi impilo yokuzipurify. Purify your sins. Khona umahluko between a sin, transgression and iniquity. Sithela ngesono ngoku into enzeka apha ku iBhayibhile ithini? Uba nithi aninaso isono, nenza njani? Niyazikhohlisa. Inyaniso ithi ngabikho kuni. Uthi ukuba nithi nizivume izono zenu, uthembekile uThixo ulilungisa ukuba athini anixolele into izono zenu. Athu chapter 2 wakona, bantwana nabamndini bhalela ezi zinto ukuze ningoni. Ukuba kukho othe wona phakathi kwenu, yazini ukuba sinaye umthetheleli ongubani? OnguYesu Kristu. So ithi iBhayibhile, xelelanani izono zenu ukuze nenze njani? Niphiliswe.
Ngamanye amazwi ukuze uphile khona izinto ufuna ukuzithetha. Ukuze uphile you must look inward. IBhayibhile ithi lo usifihlayo isono sakhe akayi kuba nampumelelo. Ithi kodwa lo usivumayo asishiye. Ithi uThixo womenzela incebo. So when you look inward, you look up and you look inward. Amen. Nearer, my God, to thee. Nearer, Nearer, my God, to thee. nearer, my God. Nearer, my My God, God. to thee. Nearer, my God. Nearer to thee. Okwesine, there was 4. When you eat the Lord's Supper, in John, it is to look around, to look at the needs of one another. When we come as the body of Christ. Sijonga isidingo omnye esomnye. Uzochaza incwadi 1 Corinthians uthi ngamaxesha onxa nihlangene one man ingahlangani ngenxa ye personal reasons. Ngenxa ye zazininzi izinto uPaul wayes address at Corinth by the time. Kodwa when you eat the Lord's Supper, it is to look at the needs of one another because we are a family. We are coming from different backgrounds. Kodwa xa sifika apho we become a family. We look at one another. The Lord's Supper inento ezininzi ezenzayo ebomini. Okugqibela, the Lord's Supper it makes you to look forward. It makes you to look forward to the coming of the Lord. Because enye yezinto eyenziwa yi-Lord's Supper, it keeps us conscious. No matter how much we are blessed, no matter what is happening. Uthi ngalamazwi, noba nini wathi ngalamazwi, uThuphithi ngalamazwi, thuthuzelanayo. Ngoba inkosi iyabuya. Ngamanye amazwi, xa sihleli kwi-Lord's Supper, siza njani siyakhumbuzana ukuthi uJesu uyabuya. Any day, any hour, it is possible. Noba ngisemsebenzini, noba ngenza ntoni, noba ngiyafunda, noba ngisenkonzweni, noba ngiyasikelela, noba kwenzani uyabuya uYesu. So i-Lord's Supper, it makes us to be ready, for the coming of the Lord. It keeps you conscious. It keeps you powerful. Amen? The Lord's Supper. When you eat the Lord's Supper is like a Christian badge. Onayo. Apha phakathi kwakho. Ngoba ithini? Uthi xa sube nidlile, uthi emveni koko nezintoni nazise ukubuya kwenkosi. Ngamanye amazwi, uma uyidlile, you have a Christian badge that tells that it gives you a power and a guarantee. Tell people that Jesus is coming back again. You are denying Jesus. Abantu xa bengafuna ungena, they are not safe at all. No, ufuna ungene ngaqonda akekho safe at all. But it reminds you that you are born again. It reminds you that you have a home in heaven. Nasekhaya, nasendlini, reminder nam wonke umuntu okhona uYesu uyabuya. That is the Lord's Supper. Ngoba kuhleliwe ukuthi ezinye enye ye benefit ekhoyo ye Lord's Supper, i-provision yayo is to uYesu xa ke phula umzimba wakhe. Ithi iBhayibhile wathabatha isonka wathi lo ngumzimba wami. Ithi wathabatha isonka wabulela wawophula wathi lo ngumzimba wami owaphulelwa nina. Ngamaxesha onke esuba niwudla oku kwenzeleni ukuthini ukundikhumbula. Ngamanye amazwi, the body of Jesus, one of the mysteries, when the body was broken, the body of Jesus was broken so that your body cannot be broken. Umzimba kaYesu wawunesono. Umzimba kaYesu wawuthola ingxaki zethu. Umzimba kaYesu wawuthola izifo zethu.
umzimba kaYesu wawuthwele bonke ubunzima balomhlaba, and that body was broken so that we cannot be broken. In other words, even when you are sick, when there's something in your body, in the name of Jesus, I refuse to be sick. The power of sickness, I cannot be killed by it. I'm eating this body because in the body there are mysteries that are hidden in the body. The body refreshes even your physical body, even your intellectuality, even your life as a whole. There's a mystery that the church is losing when we lose the feast. We are losing a lot. We are losing a lot. We become exposed to a lot of things. But let there be restoration, not only in Chesterville, in the church of God as a whole. We can break many strongholds by this. There are many strongholds. There are many warfares that we are fighting in life. But this becomes one of the sacrament that we are given by our Lord. Like as of tipapilo wabanika umzimba. Papile badla bonke. Abadla bonke wayebanika iweapon abazoyidla aze abuye. Can you remember? So besihleli naye ezulwini. Uzobe phuma umzimba wakhe. So besuka silinde iLord Supper yakhe. Wathabatha igazi. Wathi eli ligazi lomnqophiso omtsha osegazini lam. Ngamaxesha onke esuba newusela eligazi. Oh, he was speaking about the mystery that is contained in the blood. The book of Deuteronomy 17 verse 10. It for the life of the flesh is in the blood. In other words, don't eat the blood. When you eat the blood, you eat life. The life of a dog is in the blood. The life of the cat is in the blood. When now bombako busegazini lakho, lento mawukhama uphuma, lento mawuya esibhedlela uphuma ku accident, the first thing to check how much blood. And ngoba once the blood gushes out, your life is gushing out. Uthi ku Israel, one of the benefits of the blood brings protection. When I see the blood in your doorpost, the angel of death will pass by. We speak the blood of Jesus. Ithi iBhayibhile bamoyisa ongendawo ngangezwi lobungqina babo nangantoni nangegazi lemvana. Ngamanye amazwi nasi kwiLord's Supper we can also declare and speak the things that are found in the blood of Jesus. Our houses, our homes, our lives, everything, we can protect it by the blood of Jesus. I speak the blood all over. Even if kule area they are dying off, they are Satanists or anything is happening, my house is covered by the blood of Jesus.